bàbá Mohbad sọ̀rọ̀ lórí fídíò tí Naira Marley mà ṣe nípa ikú ọmọ rẹ̀. Ó mà sọ ìgbésẹ̀ tó kàn. Gbajúmọ̀ akọrin tàkasúfèé ní Azeez Fashola, ẹni tí ọ̀pìyàn mọ̀ sí Naira Marley, ó mà ti ṣàlàyé wípé àpò àsùnwọ̀n owó ní báǹkì ó jẹ́ ti ìyá ìyàwó Mohbad. Ó ní olóògbé náà ó mà ló mà fi kọ́kọ́ gba owó iṣẹ́ lọ́wọ́ òun. Naira Marley mà tún sísọ lójú ọ̀rọ̀ yìí nínú fídíò kan tó ṣe sórí ayélujára, èyí tó fi ń wí ara rẹ̀ mọ́ nípa ikú ìlérí olúwa lọ́ba, ẹni tí ọ̀pìyàn mọ̀ sí Mohbad tó di olóògbé lọ́dún méjì sẹ́yìn. Naira Marley ni Mohbad mà sọ fún mi pé òun ní àpò àsùnwọ̀n owó náà, àmọ́ àṣírí mà tú nígbà tó mà yá wípé àkáǹtì náà rèé kì í mà ṣe ti Mohbad. A ṣàwárí rẹ̀ pé ìyá Wùmí tí ń ṣe ìyàwó Mohbad òun ló ní àkáǹtì tí à ń sanwó sí náà. Mo sì yarí wípé n kò ní sanwó sínú àpò àsùnwọ̀n owó náà mọ́. Naira Marley tẹ̀síwájú pé òun mà sọ fún Mohbad pé kó lọ sí àkáǹtì tiẹ̀ ní ilé ìfowópamọ́, inú rẹ̀ sì ni òun yóò máa san owó orin tó bá kọ lábẹ́ iléeṣẹ́ òun sí. Ní báyìí Joseph Aloba, ẹni tí ọ̀pìyàn mọ̀ sí bàbá Mohbad, ó mà ti sọ̀rọ̀ síta lórí fídíò tí Naira Marley mà gbé síta láti wí ara rẹ̀ mọ́ lórí ikú Mohbad. Bàbá Mohbad má ṣàlàyé fáwọn oníròyìn, ó ní Naira Marley ó ti ṣàlàyé fún òun o ṣáájú lórí àpò àsùnwọ̀n owó ní báǹkì tí Mohbad fi ń gba owó tó jẹ́ àjẹmọ́nú rẹ̀ náà. Ó wá tẹ̀síwájú wípé ọ̀pọ̀ ohun tí Naira Marley mà sọ síta ó mà ló mà jẹ́ pé òun ti sọ síta ṣáájú lásìkò tí Mohbad di olóògbé lọ́dún 2023. Joseph Aloba nígbà tó ń sọ̀rọ̀ lórí owó Mohbad tí Naira Marley tó ní òun ṣetán láti fún àwọn mọ̀lẹ́bí, ó ní èyí kò kí ń ṣe ohun tó jẹ́ pé ó mà jẹ́ òun lógún lásìkò yìí. Ó ní owó gbígbà kọ́ òun ló wà nínú ọkàn òun báyìí, nítorí òun sì ń dúró de kó mọ irú ikú tó pa ọmọ òun mà ní. Ó sàn kí n máa ṣe iṣẹ́ mi lọ ju kí n lọ gba owó lásìkò yìí. Kì í ṣe ọ̀rọ̀ owó ló bá mi, nítorí owó máa tàn. Ó dìgbà tí mo bá mọ ohun tó pa ọmọ mi àti bóyá lóòótọ́ ni wípé ọmọ tó fi sílẹ̀ ó jẹ́ tèmi, ìní mo tó lè ní àǹfààní pé bóyá mo lè gbowó. Bàbá Mohbad ní ìdí tí òun fi ké sí ààrẹ Bọ́lá Tinubu pé kí wọ́n gba òun nìyí, nítorí kò sí ìdájọ́ òdodo mọ́ ní orílẹ̀-èdè Nàìjíríà. Bàbá Mohbad mà tún fèsì lórí àbá tí Naira Marley tó mà dá pé kí wọ́n kó àwọn èèyàn tó wà pẹ̀lú Mohbad ní àárín wákàtí 48 sí ikú rẹ̀. Aloba ní ó le fún òun láti gbé ìgbésẹ̀ yìí, nítorí ọ̀pọ̀ nǹkan ó mà ló mà ṣókùnkùn sí òun lásìkò tí Mohbad jáde láyè. Kí n tó dé sí ilé ìwòsàn tí wọ́n gbé òkú Mohbad sí, wọ́n tún ti gbé òkú rẹ̀ sí ilé ìgbókùsí o. Báwo ni wọn yóò ṣe gbé òkú wọlé sí ilé ìgbókùsí láàrin wákàtí 2 tó jáde láyé? Àwọn ọlọ́pàá kò ṣe nǹkan sí i. Kí ni mo wá fẹ́ ṣe? Nǹkan tí èmi ń sọ ni wípé nǹkan tó kàn wọ́n báyìí ó ní wípé ta ló pa Mohbad, òun fẹ́ mọ̀. A kò lè fi owó ṣáájú o tí a kò bá dáhùn ìbéèrè lórí pé ta lẹni tó pa Mohbad. Kò sí nǹkan kan tó kàn mí báyìí pẹ̀lú owó. Aloba wa rawọ́ ẹ̀bẹ̀ sí ẹnikẹ́ni tó bá lè ràn òun lọ́wọ́ láti ṣe àwárí ikú Mohbad, torí ìdílé òun àti àwọn ọmọ Nàìjíríà wọ́n sì ń dúró de ìwádìí iléeṣẹ́ ọlọ́pàá láti mọ ohun pàtó tó ṣekú pa Mohbad. Kọ́lọ́run ọba Elédùmarè kó bá àti ẹ̀sẹ̀ afẹ́ rere. Àdúrà gbólúwa Tóyìn ló ń kàròyìn sí létí o láti kàn ní Ẹ̀yà Yorùbá World TV. Bẹ́ẹ̀ ṣe ń wò wá, ẹ má bá wa like, ẹ má share, ẹ má comment, ẹ má tún gbàgbé láti bá wa subscribe sórí YouTube channel wa, kẹ́ wá bá tẹ notification bell láti máa máa ètò alọ́kòjọ̀kan tó bá ti gorí ìkànnì yìí. Ẹ ṣé pọ̀ tẹ́ ń wò wá o, a kú iṣẹ́ tàná, adẹ̀kọ́ ọlá Jímọ̀ tòní, ọ̀pọ̀ ẹ̀ báyìí ńlá ṣe lókè ìgbẹ̀ lágbára Ọlọ́run ọba Elédùmarè.